Witam Was, moi drodzy. Co prawda miałem dzisiaj robić o czym innym materiał, ale co się odwlecze, to nie ucieczę. Dzisiaj postanowiłem skonfrontować, bo zmobilizowało mnie do zrobienia tego filmu konferencja, bardziej szopka pisowska, o której zaraz wspomnę. Powiem Wam tak, dosłownie każde, ale to każde oskarżenie pod adresem rządu, jakie dzisiaj wykorzystują piździelcy, czy to z mównicy sejmowej, czy w mediach, można łatwo skonfrontować jeszcze mocniejszymi oskarżeniami działań lub decyzji rządu PiS i podległych mu służb w czasie pandemii, bo wiecie, że pisowcy bardzo szybko zapominają to, co sami robili. Tak naprawdę Kaczyński i jego wierchuszka nie mają żadnego, ale to żadnego pomysłu na Polskę, zresztą nigdy nie mieli. Oni robili politykę i robią na trumnach, na tragedii ludzkiej. Oni tylko potrafią skłócać naród, podjudzać, oczerniać. Zresztą tego już Wam chyba nie muszę mówić, bo doskonale o tym wiecie. Dzisiaj PiS lansuje się na bardzo zatroskaną partię, która bardzo dba o Polskę, o Polaków, o pokrzywdzonych powodzian. Oczywiście waląc jak w bęben w obecny rząd, i rzecz jasna Tuska. I powiem Wam tak, pewnie, że najlepiej by było, gdyby dziś ekipa Tuska miała zapewniony spokój i czas na dokonanie analizy przyczyn powodziowej katastrofy, tej powodziowej katastrofy i zapewnienie skutecznej pomocy osobom poszkodowanym. Żeby ministrowie, urzędnicy mogli zajmować się teraz tym, co najpilniejsze, najważniejsze, a nie musieli wdawać się w pyskówki z tym pisowskim motłochem, z różnymi bochenkami, czarnkami, śliwkami, ciepłami lub kowalskimi. Ale skoro nie da się jednak uniknąć oskarżeń i tej wielkiej awantury, a było to do przewidzenia, że tak się stanie, to nie ma co walczyć z tą pisowską agresją i ich zarzutami za pomocą takich merytorycznych argumentów, tylko pora zacząć walić w PiS tym, gdzie ich bardzo zaboli, bo do nich tylko właśnie ich język przemawia. Wszyscy doskonale wiemy, że te ich powodziowe ataki, mówię tu o atakach piździelców, prędko nie ustaną. I choć będą mieć różne natężenia, ale Kaczyński poza oskarżaniem rządu o cokolwiek nie ma już po prostu żadnego pomysłu na uprawianie polityki. Takie skonsolidowanie własnej partii oraz jej elektoratu, więc tematu powodzi z pewnością tak szybko nie odpuści. A tematem nadal bardzo kłopotliwym dla Nowogrodzkiej i mającym wiele wspólnego z tematem walki ze skutkami powodzi pozostaje właśnie funkcjonowanie państwa, rządu i podległych mu służb w pierwszych kilkunastu. Mówię tutaj teraz inaczej, bo źle to ujęłem. Kłopotliwym dla Nowogrodzkiej i mającym wiele wspólnego właśnie z tematem walki ze skutkami powodzi zostaje właśnie temat, który pisowcy unikają lub wybielają. Chodzi tutaj o kilkanaście miesięcy pandemii, która ogarnęła nie tylko Polskę, ale i świat.
I jeśli teraz padają zarzuty o zlekceważeniu przez rząd zagrożenia, braku przygotowania, spóźnionych decyzji i chaosie w pierwszych dniach powodzi, to jak nazwać to, czego byliśmy świadkami 4 lata temu? Ale o tym za chwilę. Chciałbym Wam teraz przedstawić pewnego jegomościa. Otóż, moi drodzy, pisowcy zrobili konferencję z ekspertem od chłostania rządu za powódź oczywiście i był to były na szczęście szef Państwowej Służby Pożarnej Andrzej Bartkowiak. Jak można było się spodziewać, na konferencji zorganizowanej przez PiS nie mogły paść słowa pochwalne, czy w ogóle jakiekolwiek dobre słowo w kierunku rządu. Tutaj, jak widzicie, wysoki rangą oficer Państwowej Służby Pożarnej wystąpił w roli krytyka rządu. Teraz Wam puszczę krótki fragmencik wypowiedzi tego jegomościa i zaraz przejdziemy dalej do tematu. I w pewnym momencie dowiaduje się, że na tereny powodziowe zostały zadysponowane tylko 2 cysterny z wodą pitną. Więc słyszymy, że kilka pomp wysokiego ciśnienia. Tylko w 2023, szanowni państwo, na rzece Odrze kupiliśmy 100 płaskodennych łodzi do ratowania ludzi, a ja słyszę czytam wpisy na Facebooku i w innych miejscach, że cywile mają się zrzucać na łódki, mamy przyjeżdżać skuterami, przypływać. Tego naprawdę nie trzeba robić. Ten cały sprzęt jest w Polsce. My jesteśmy ogromną siłą ratowniczą. Żeby jeszcze to bardziej podkreślić, jesteśmy 4. siłą ratowniczą na świecie, jeśli chodzi o ratowników wyszkolonych strażaków. Mówimy tu o takiej skali. Więc dzisiaj stawianie takiej tezy, że trudno było sobie z tym poradzić, oczywiście, że nikt by wody nie zatrzymał. Ale mogliśmy czekać na wodę, a nie ją gonić. Wyciągnąć wnioski z 1997 roku, kiedy nie było Kopernikusa. Wyciągnąć wnioski z 2010 roku, kiedy nie mieliśmy tyle sprzętu i tylu wyszkolonych ludzi. I trzeba było czekać na powódź. Takie jest moje zdanie, taka jest dzisiaj moja opinia. Może ona jest dzisiaj mocna, może ona kogoś dotknie. Z moich kolegów, którzy jeszcze zostali w służbie. Ale wiem, że po cichu wielu myśli tak jak ja. Że naprawdę można było zrobić więcej. Nie wiem, czy byśmy uratowali więcej ludzi, nie wiem, czy by się udało zrobić to lepiej, ale na pewno nie mielibyśmy wyrzutów sumienia, którzy dzisiaj na pewno niektórzy mają. Jeszcze taki element, który trochę mnie jakby wzruszył i poruszył, to, że komendant główny przejął dowodzenie strategiczne nad całą akcją 16 września. Kto dowodził do 16 września? To jest pytanie, które zostawiam Państwu do analizy i myślę, że to jest podstawa, żeby zacząć się zastanawiać, co do tej pory. Ja rozumiem, że byli dowódcy na dole, którzy to koordynowali, starali się, na pewno robili wszystko, co mogą. Tylko niestety musi być ktoś, kto to spina. Musi ktoś być, kto jest dowódcą tym i kto jest liderem. Kto mówi za mną, nie naprzód. I to są bardzo ważne elementy, jeśli chodzi o zarządzanie i strategię. Ja zachęcam Państwa dzisiaj do zadawania pytań, bo oczywiście nie jestem w stanie dzisiaj jakby z głowy od razu powiedzieć wszystkiego, ale te elementy, które powiedziałem, ten sprzęt, który dysponuję, tym sprzętem, który dysponujemy w Państwowej Straży Pożarnej i w Ochotniczych Strażach Pożarnych. Dzisiaj wiele jednostek ochotniczych jest tak samo gotowych i przygotowanych jak Państwowa Straż Pożarna. Myśmy naprawdę przez ostatnie lata zrobili kawał dobrej roboty. I to też dzięki Państwu, którzyście widzieli i dostrzegali ten problem. Ja nigdy problemów nie miałem, jak rozmawiałem z premierem czy z ministrami o tym, żeby rozwijać Straż Pożarną. Więc szanowni Państwo, tyle z mojej strony takiego wstępnego podsumowania, tego, żebyście Państwo wiedzieli, jaka była chronologia czasowa, czyli od 10 września można było dyslokować jednostki ratowniczo-gaśnicze, odwody operacyjne, można było podnosić gotowość we wszystkich jednostkach w Polsce, przejść nawet w tryb 24/24 skoszarowania strażaków, bo takie rzeczy się zdarzały. I to nie jest żadne nowum i to nie są żadne jakieś rewelacje. Po prostu z jakichś powodów nastąpił paraliż systemu, który jest naprawdę dobrym i dobrze zorganizowanym wzorem do naśladowania dla innych państw. Chcę powiedzieć, że na podstawie naszych dokonań i naszej budowy KSRG powstają takie same w wielu państwach na świecie i w Europie. Chcą kopiować nasze rozwiązania. Tym razem nie wszystko chyba poszło
tak jak powinno. Na ten moment dziękuję, pani poseł. I teraz się zastanawiacie, no, oficer państwowej, wysoki oficer z Państwowej Straży Pożarnej tak krytycznie się wypowiada. No i oczywiście przypadkowo na konferencji PiS. To tutaj dla niezorientowanych chciałbym przybliżyć nieco tą osobę. Ten fachowiec zarządów PiS, i teraz uwaga, w 4 lata awansował z kapitana na generała, choć normalnie zajmuje to prawie 20 lat. No ale kto by to liczył, prawda? Według mnie osobiście, no, przyszła pora spłacić dług wdzięczności za tak ekspresowy awans, ale to jest moje zdanie, być może się mylę. Być może są wyjątki. Zresztą wiecie, w wojsku też było kilku generałów, co z poruczników awansowało na pułkowników w rok czasu czy 2 lata. Tak samo ten pan w 4 lata awansował w trybie ekspresowym, no bo po co ma czekać blisko 20 lat na awans generalski, jak może mieć to w 4 lata rządów PiS. Także no, sami wyciągnijcie wnioski, jak szczery i jaką wartość mają słowa tego człowieka. I powiem wam tak, nie twierdzę, że obecny rząd nie popełnił jakichś tam błędów podczas tej powodzi. Według mnie no, nie myli się ten, który nic nie robi, czyli no, może być, że PiS nie popełnia błędów, bo oni kompletnie nic nie robili dla kraju. Teraz te chaotyczne lub spóźnione działania można tylko zaobserwować w kilku powiatach Dolnego Śląska i Opolszczyzny. Ale przypomnę, w 2020 roku chaos i paraliż decyzyjny, niekompetencja, bezradność rządzących widoczne były w całym państwie, od Bałtyku po Tatry. I to nie przez kilka dni, ale przez długie miesiące. Teraz rząd, tak jak to pisowcy mówią, zmarnował 2 czy 3 dni w przygotowaniach do nadejścia wielkiej wody. Wtedy rząd PiS zmarnował całe miesiące. Dzisiaj słychać z ust piździelców zarzuty, że rząd świadomie wystawił na wielkie niebezpieczeństwo tysiące mieszkańców Kotliny Kłodzkiej, bo nie poinformował ich o rzeczywistym zagrożeniu. I moi drodzy, te zarzuty padają z ust tych samych pisowskich kanali, które w 2020 roku jednogłośnie opowiadały się za organizacją wyborów prezydenckich w szczycie pierwszej fali pandemii. Gdy we wszystkich państwach europejskich rządzący zalecali maksymalne ograniczenie aktywności, pozostanie w domach, unikanie kontaktów z innymi osobami, u nas władza piździelców chciała zmusić miliony Polaków do udania się do lokali wyborczych. I jeszcze wmawiała milionom obywateli, że nie wiąże się z tym żadne niebezpieczeństwo. Pamiętacie słowa Morawieckiego, wirus jest w odwrocie i że nie ma się czego bać i niebezpieczeństwo zarażania się jest znikome. Pamiętacie, to chyba każdy pamięta. Teraz Morawiecki wychodzi, oskarża Tuska o ofiary. No powiedzcie, czy to nie jest szczyt, nie wiem, nie chcę przeklnąć i powiedzieć skurwyństwa, ale powiem, szczyt hipokryzji. Kilka miesięcy później, właśnie po tych słowach Morawieckiego w pisowskiej telewizji, umierało w Polsce po 500-600 osób dziennie i zarażało się dziennie po 40-50 tysięcy. Mógłby pan wskazać dowódcę akcji? Przepraszam pana. Dowódca tutaj jest? Bo ja widziałem, że państwo ukarali mandatem karnym.
Zaraz się zapytamy. Przepraszam, pan jest tutaj dowódcą patrolu, jak rozumiem? Pana. Czy ten kierowca został ukarany mandatem karnym? Będę pana informował o takich rzeczach. w czynności. A na czym te czynności polegają? Proszę mnie nie szturchać. Proszę złożyć zapytanie do Komendy Stołecznej, do rzecznika i pan się dowie. Na czym te czynności polegają? Czy one są toczone wobec tego samochodu? Proszę pana, to jest moja praca. Chcę otrzymać informacje dokładnie, co państwo tutaj robią, czy państwa działania są zgodne z prawem. Już panu tłumaczyłem. Do rzecznika udać się Komendy Stołecznej. Jest sobota, rzecznik nie pracuje o tej porze. Uzyska pan w poniedziałek informacje. Ale sprawa jest nagła, pilna, wymaga szybkiej interwencji dziennikarskiej. Musi pan poczekać. To jak jest zgłoszenie... Moi drodzy, dzisiaj piździelcy sugerują, że rząd ukrywa rzeczywistą liczbę ofiar śmiertelnych. Tylko że jakoś ci sami piździelcy nie potrafią przedstawić żadnych, ale to żadnych dowodów na zatajenie faktów lub manipulowanie informacjami. Tymczasem bardzo łatwo jest tym samym piździelcom udowodnić zatajenie przez nich danych o dziennych liczbach zgonów i osób zarażonych w czasie pandemii. Wystarczy przypomnieć sobie te tysiące zgonów z powodu chorób współistniejących. Nawet takich chorób, na które zmarli nigdy nie cierpieli. W czasie kilkunastu miesięcy koronawirusa zanotowano w Polsce około 140 000 tak zwanych zgonów ponadnormatywnych. W przeliczeniu na ogólną liczbę mieszkańców był to niemal na pewno rekord świata. No chyba tylko Brazylia i Bułgaria mogły wtedy z Polską konkurować w tym makabrycznym konkursie, że tak to nazwę brzydko. Zdecydowana większość tych ludzi nie straciłyby życia, gdyby państwo i jego służby zdrowia były lepiej przygotowane do walki z wirusem i skuteczniej działały. No ale jak doskonale pamiętacie informacje o tych 140 000 zgonów ponadnormatywnych, no próżno było szukać w reżimowych mediach. To całe państwo PiS nigdy nie przyznało się, że do tego głównie z powodu jego słabości, niewydolności, chaosu no doszło do tych zgonów. Dzisiaj piździelcy wrzeszczą, że śmiertelnych ofiar powodzi nie było 8-9, tylko kilkanaście. Może pora im przypomnieć te 140 000 ponadnormatywnych zgonów za ich rządów. Kolejny zarzut to taki. Rząd Tuska i podległe mu służby nieprzygotowani na tak wielką katastrofę. No to może pora przypomnieć piździelcom lekarzy i pielęgniarki, którzy w czasie pandemii zamiast w medyczne kombinezony musieli ubierać się w foliowe worki na śmieci, którzy zamiast przyłbic zmuszeni byli używać jakichś tam przedziwnych kombinacji gogli narciarskich i szalików i którzy ręcznie prali swoje maseczki jednorazowego użytku. O tym oczywiście piździelcy już nie pamiętają. Wtedy oni byli zajebiście przygotowani. Notabene, na przykład piździelec Marek Wierzba, kompletny imbecyl bez żadnego przygotowania fachowego, ale za to katolicki fundamentalista, nadal jest dyrektorem szpitala w Nowym Targu. Gdy rozpoczynała się pandemia w wielu szpitalach, w ośrodkach zdrowia i ratownictwie medycznym, nieobsadzonych było ponad 30 etatów i była to głównie zasługa rządów PiS, które już na początku tej tak zwanej dobrej zmiany wypowiedziały wojnę znienawidzonym przez nich lekarzom i pielęgniarkom. A w piątek jeszcze go dojadę z plenarki. Koniecznie. No na pewno żadnej reakcji nie będzie. Oczywiście. Nawet w sumie dobrze. A, Będzie dłużej temat. oczywiście.
O tej całej bezradności, histerii rządzących wtedy w czasie pandemii, mówię tu o piździelcach, świadczyły pośpiesznie i chaotyczne dokonywane zakupy sprzętu medycznego, głównie chińskiego. Oni nie kupowali go po to, by ratować czyjeś życie lub zdrowie, tylko ze względów wizerunkowych i propagandowych. Pamiętacie te kilka kartonów maseczek przywiezionych Antonowem? Od początku było wiadomo, że sprowadzone maseczki i kombinezony nie mają atestów i nadają się wyłącznie na śmietnik, na który zresztą finalnie trafiły. Kupowano je za gigantyczne pieniądze, przywożono do Polski tylko po to, by pisowska kurwizja i inne pisowskie ścieki medialne mogły pokazać relacje z czołowymi przedstawicielami rządu, między innymi Cepem i Sasinem, i rozładowywanym największym transportowym samolotem świata w roli głównej, czyli kilka kartonów maseczek przywiezione Antonowem. Tak władza PiS przygotowała nasze państwo na nadejście koronawirusa. Choć na podstawie tysięcy ofiar i dantyjskich scen, jakie wcześniej rozgrywały się we Włoszech, Hiszpanii, miała pełną świadomość, że ten scenariusz i powtórzy się u nas, ale piździelcy, wiecie, nawet gdy już w Chinach koronawirus dziesiątkował ludzi, u nas Szumowski mówił, że większym problemem jest grypa. No do tego wszystkiego dochodzi, moi drodzy, jeszcze chaos informacyjny. Piździelcy jeszcze długo, według mnie bardzo długo będą wypominać Tuskowi tę jego słynną wypowiedź, w której wspominał, że prognozy nie są zbyt alarmujące i nie ma powodów do paniki. O tym mówiłem w poprzednim materiale i przedstawiłem wam całą wypowiedź Tuska, ale jak wiecie, piździelcy wycięli tylko to, co im pasowało. I tutaj nieprzypadkowo politycy PiS i ich media przypominają tylko właśnie pierwszą część najważniejszego zdania, bo w drugiej części Tusk wyraźnie powiedział, że niebezpieczeństwo nie zagraża całemu terytorium państwa. No ale to, jak wiecie, do tępej pisowskiej propagandy by nie pasowało i musieli wyciąć i zmontować to tak, żeby to było po ich jemu. No i Tusk, z tej wypowiedzi, co powiedział Tusk, a każdy, kto używa swoich szarych komórek, stwierdzi, że to się zgadza, bo całemu krajowi to niebezpieczeństwo nie zagrażało, tak powiedział Tusk. No ale kontekst tego zdania po skróceniu go o kilka słów, uległ istotnej zmianie. No i oczywiście brzmi ono tak, jakby Tusk swoją wypowiedź adresował tylko i wyłącznie do mieszkańców zalanych terenów i celowo wprowadził ich w błąd. No ale o to przecież pisowcom chodzi. No ale jak wiecie, piździelcy i te pisowskie pomyje, media są mistrzami w takich manipulacjach. Przeinaczaniach lub niedomówieniach. Przez 2 lata miliony Polaków słyszały słynne już Für Deutschland, które zostało przez piździelców wyrwane ze zdania nie tylko Niemcy, ale cała Europa. No ale nie będę tutaj każdej wypowiedzi piździelców prostował, bo na to by życia zabrakło. Ale ci sami piździelcy nie chcą dzisiaj pamiętać o tym, że w lutym 2020 roku, 2 miesiące przed uderzeniem koronawirusa, ich główny inspektor sanitarny, lekarzom i naukowcom przestrzegającym przed nadejściem pandemii, inspektor sanitarny Pinkas, chyba dobrze to nazwisko powiedziałem,
lekarzom i naukowcom przestrzegającym przed nadejściem pandemii nakazywał włożyć lód w gacie, czyli nie rozsiewać plotek i paniki. Z kolei w maju 20 roku, gdy wirus zbierał już swoje śmiertelne żniwo, u nas i w całej Europie z ust wszystkich bez wyjątku piździelców słyszeliśmy zapewnienia, że organizacja wyborów korespondencyjnych w żaden sposób nie wpłynie na rozprzestrzeniania się wirusa. To już było świadome wprowadzanie w błąd i narażanie milionów Polaków na ryzyko utraty życia i zdrowia. I to nie przez jednego polityka, ale przez rząd, całą partię rządzącą. Nie inaczej było w czerwcu i w lipcu, gdy trwała kampania prezydencka i czołowi politycy PiS zapewniali, że pandemia się skończyła i można bezpiecznie brać udział w wyborach. A przecież ci politycy doskonale wiedzieli, że skończyła się zaledwie pierwsza fala pandemii i że wkrótce czeka nas kolejna, znacznie gorsza w skutkach. Dziś ten CEP, który wtedy, mówię tu o Morawieckim, który wtedy świadomie i to wielokrotnie okłamywał Polaków, krzyczy z mównicy sejmowej, że Tusk powinien karnie odpowiadać za jedną wypowiedź mającą zapobiec panice. I nie chcę już tutaj się rozgadywać o tym, jak dziesiątki piździelców dorobiły się olbrzymich, naprawdę olbrzymich majątków dzięki pandemii i właśnie tragedii ludzi. Gdy dziesiątki tysięcy Polaków chorowały, umierały, szpitale były zapełnione po sufit, a cały personel medyczny padał z wycieńczenia, te skursyny robiły naszym kosztem interesy życia. Te wszystkie szumowskie, cieszyńskie, szopy, basiory, karczmoczkowie, dworczyki, obersmaki, nie wiem, tych nazwisk jest bez liku. Przecież gdyby PiS nadal rządziło w Polsce, to dzisiaj mielibyśmy powtórkę z rozrywki. Ta Słowycz nie przepuściłaby takiej okazji na wzbogacenie się pod pozorem pomocy oczywiście powodzianom. No ale oczywiście to wszystko by było ku chwale ojczyzny i pomocy obywatelom. Zarządzana przez Morawieckiego czy Kuczmorowskiego z Rarcy przelałby, nie wiem, wszystkim spółkom setki milionów złotych. Oczywiście żaden piasek nigdy nie dotarłby na zagrożone tereny, a Morawiecki, Szopa i ich wspólnicy sprzedaliby go pewnie Ukraińcom na budowę okopów pod Charkowem. I tu w którymś tu filmie, 2 czy 3 filmy wcześniej, mówiłem wam o tej całej śmiesznej pomocy, z jaką PiS ruszył powodzianom. Powiem wam tak, to jest taka, przepraszam za wyrażenie, kurwa ich pisowska mać. Zwykła żenada, bezczelność, kpiny z ludzkiego nieszczęścia. Rok po roku przelewali na konta Rydzyka, Szopy, koleżków Ziobry, Sasina, Bielana czy Bortniczuka setki milionów złotych, a na pomoc tysiącom powodzian przeznaczyli 250 000 złotych, które zresztą dostali od ludzi ze zbiórki. No, chciałoby się krzyknąć, ja pierdolę, ile jeszcze się tym chwalą. Kaczyński z Błaszczakiem, Bochenkiem organizują briefing prasowy na tle ciężarówki z darami, na które nie byli w stanie nawet zapełnić choćby do połowy. Piździelcy z Radomia organizują inny briefing prasowy, na którym pokazują dary zebrane dla powodzian. Kilka zgrzewek wody i soku, chyba jakiś tam makaron i słone paluszki, które położyli na
taborecie, żeby to wyglądało okazalej. No, więcej było w tym briefingu polityków PiS niż tych samych zgrzewek wody. Wielce się tam użalali nad losem powodzian i jednocześnie dumnie wypinali pierś. Suski, no poseł od zawsze, Kosztowniak, poseł, były minister wieloletni, prezydent Radomia, Kuźmiak, były europoseł, dziś poseł, Skurkiewicz, poseł i były wiceszef MON, no oraz Fogiel, Mogiel, piekarz, poseł. Nie byłoby to więc jakieś partyjne, nie były to jakieś tam partyjne płotki na dorobku, tylko za przeproszeniem skurwysyny, które przez 8 lat swoich rządów dorobiły się olbrzymich majątków. Do tego, co zarobili oficjalnie, trzeba dodać jeszcze to, co nakradli. No jakby na to nie patrzeć, Suski, Kosztowniak byli przecież hersztami Układu Radomskiego i dziś ta piątka prominentnych oraz bardzo majętnych radomskich polityków PiS chwali się tym, że zakupiła dla powodzian artykuły spożywcze o wartości, kurwa, może 200-300 zł. I teraz tak, wschodząca gwiazda PiS, Anna Krupka, nawet jej partyjni podwładni nazywają ją jędzą i zamordystką. Szefowa PiS w Świętokrzyskim chwali się w social mediach zebraniem 83 butelek wody dla powodzian. No ja pierdolę, przepraszam. No tylko nic, bić brawo, brawo, jeszcze raz brawo. Cóż za poświęcenie działaczy partii, co za heroiczny wyczyn. No kto by się spodziewał? W 14 zgrzewkach wody jest 84, w 14 zgrzewkach jest 84 butelki wody. Więc albo jedną butelkę któryś z piździelców podpierdzielił, albo kupowali butelki wody na sztuki. Cena zgrzewki wody to około 8-10 zł. Krupa zarabiająca w Sejmie około 12 do 14 tysięcy miesięcznie. W zespół z tą gnidą zalewską, europosłanką od kontenerów CPK, zarabiająca około 45 tysięcy złotych miesięcznie. Chwalą się więc darami dla powodzian o wartości, kurwa, 140 zł. Ci ludzie nie mają kompletnie żadnego wstydu, żadnego poczucia godności. Za rządów PiS-u są miejscowości, w którym podwyższano cenę wody nawet o 96%. Przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość zmieniło prawo, w którym ustala się cenę wody i już Rada Gminy, czyli de facto mieszkańcy, nie mają wpływu na ustalanie cen wody, tylko dedykowano to centralnie do nowo utworzonego podmiotu, jakim są Wody Polskie. I za czasów naszych poprzedników jednym podwyższano, innym nie podwyższano. Te sprawy się kumulowały i były takie miejsca w kraju, w Kielcach 41%, w Tarnowie 50% i to było za czasów PiS-u. I później bezczelnie wychodzi taki poseł i sugeruje, że kiedy nasz rząd próbuje tę sprawę uregulować, żeby sprawa decydowania o wysokości taryf wróciła do mieszkańców, do rad gmin, to oznacza jednocześnie, że będą podwyżki wody. Stąd moja stanowcza reakcja. Moi drodzy, powiem wam tak. Tylko patrzeć, jak PiS mianuje swoim pełnomocnikiem do spraw koordynacji zbiórek i dostarczania darów powodzianom Ryszarda Harego Czarneckiego. I też Nowogrodzka ogłosi to swoim oczywiście wielkim sukcesem oraz wyrazem troski o los tysięcy ludzi poszkodowanych przez powódź, choć przecież wszyscy będą wiedzieć, że Czarnecki prędzej okradnie powodzian z resztek tego, co udało im się uratować, niż dostarczy im jakiekolwiek dary. Dzisiaj piździelcy wrzeszczą oburzeni na państwo Tuska. Dlaczego mówią o państwie Tuska, a nigdy nie mówili o państwie Kaczyńskiego?
Przecież pamiętamy, że jakieś 13, 14, że to Jarosław dał. Przecież to Jarek dał ze swojej kieszeni, ze swojej biednej emerytury, tym biednym emerytom podzielił się. No przecież to było też państwo Kaczyńskiego. Czemu wtedy tak nie mówili? Przeznacza zbyt małe, że państwo Tuska przeznacza zbyt małe środki finansowe na indywidualną pomoc powodzianom. No to mała przypominajka. Otóż zdaniem piździelców 10 tysięcy złotych oraz 100 tysięcy na remont mieszkania i 200 tysięcy na remont domu to jest jałmużna, że to jest a nie realna pomoc. Zdaniem piździelców, między innymi Śliwki, Boguckiego, Kuźmiaka, każdy poszkodowany powinien otrzymać natychmiast po 24 tysiące złotych, a i 200 tysięcy na pewno nie wystarczy na remont domu. I tutaj wniosek. No, Tusk ma węża w kieszeni i w ogóle nie troszczy się o ludzi ciężko poszkodowanych przez powódź, do której doszło z winy oczywiście Tuska, no bo chciał ratować, tam któraś walnięta z pisuara powiedziała, że Brandenburgię, czy jakąś tam land niemiecki Tusk chciał ratować, dlatego zalał Polskę, ale to już pominę, bo to już dla psychiatrów się nadaje, nie dla zwykłych ludzi. Ale tutaj chcę przypomnieć, że gdy w 2020 roku powódź spustoszyła 7 powiatów na Podkarpaciu, to jest jakieś 1/3 województwa, w tym Rzeszów, Jasło, Krosno, to ci sami piździelcy wypłacili poszkodowanym po 6 tysięcy złotych bezzwrotnej pomocy i po 200 tysięcy na odbudowę zniszczonych domów. Zaś z tego, co pamiętam, właściciele zalanych mieszkań w ogóle nie mogli wtedy liczyć na jakąkolwiek pomoc w remoncie. Piździelcy zrobili się zatem wrażliwi na krzywdę ludzką i bardzo hojni dopiero wtedy, gdy sami przestali ponosić odpowiedzialność za finanse państwa i gdy chcą maksymalnie zwiększyć kłopoty finansowe obecnego rządu. I to, co tutaj dzisiaj powiedziałem, bynajmniej nie jest apelem o dokładne rozliczenie piździelców z tego, co zrobili i z czego nie zrobili w czasie pandemii. Nie byłoby zresztą łatwo pociągnąć ich teraz do odpowiedzialności karnej za oczywiste ówczesne błędy i zaniechania, nieudolność, arogancję, chaos, które przyczyniły się do śmierci dziesiątek tysięcy obywateli, utraty zdrowia przez miliony, bankructwa tysięcy firm i tym podobne. Ale moi drodzy, aż się po prostu prosi, by obecnie, gdy piździelcy atakują rząd za błędy, bierność, spóźnienie działania podczas powodzi, kontrować ich za każdym razem przypomnieniem, jak skandaliczne i haniebnie oni zachowywali się w czasie niedawnego przecież pandemicznego koszmaru. Pamiętamy doskonale przecież, jak pisowcy na firmy, na ludzi, którzy chcieli zarobić na życie, na utrzymanie, nasyłali sanepidy, policję, gdy siłą zamykali im firmy, gdy dawali im ogromne mandaty za nieposłuszeństwo, gdy tego można, takim symbolem walki państwa PiS z koronawirusem chyba już na zawsze pozostaną ciemne interesy z handlarzem bronią, afera respiratorowa, maseczki kupione od instruktora narciarskiego, zupełnie kretyński zakaz wstępu do lasu oraz 5 policjantów goniących ulicą za jakimś zabłąkanym rowerzystą. Już nie wspomnę właśnie o nalotach na firmy, które chciały utrzymać własne rodziny. Tego można by było wymieniać bez liku. O tym piździelce jakoś zapomnieli, a chyba wypada im o tym przypominać.
No bo właśnie tak, co wymieniłem, między innymi właśnie tak, PiS chroniło miliony Polaków przed zabójczym wirusem. Symbolem setek błędów władzy PiS, przestępczych nadużyć oraz łamania konstytucji będą ich późniejsze właśnie próby zapewnienia sobie nietykalności poprzez przeforsowanie w Sejmie szokującej ustawy Bezkarność Plus, której w swoich krajach nie odważyliby się poddać pod głosowanie nawet Putin czy Łukaszenka. Ale już kończąc, powiem tak na zakończenie. Kaczyński nie potrafi inaczej, no jak mieć wrogów, jak kogoś nie opluć, nie oczernić, nie skłócić. Kiedyś byliśmy jednym zgranym narodem, potem nastał PiS i staliśmy się wrogami między sobą. I to jest smutne, bo kiedyś no, starsi widzowie z pewnością doskonale pamiętają, że w Polsce była bieda, było biedno, ale ludzie żyli jakoś ze sobą zgodnie, byli bardziej ze sobą zgrani. Dzisiaj jeden drugiego by utopił w łyżce wody. I to dzięki właśnie tej kanali, temu staremu dziadowi, który siedzi w tym swoim bunkrze i tylko knuje, jak tu skłócić Polaków. No ale stara dewiza mówi, że skłóconym narodem łatwiej jest rządzić. Co prawda on już nie rządzi, ale o wiecznym rządzeniu marzy i wykorzysta każdą tragedię ludzką, każde nieszczęście rodaka, by dorwać się do koryta. I tak już niejednokrotnie mówiłem, Kaczyńskiemu nie zależy na Polsce, na Polakach, jemu zależy na władzy absolutnej i nie zawaha się przed żadną podłością, by to osiągnąć. I miejmy nadzieję, że ta kanalia już nigdy do władzy nie wróci, a Polska z czasem wróci na normalny tor i będzie normalnym krajem. I tym akcentem zakończę. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. I cóż, do zobaczenia przy następnym materiale. Następny materiał będzie nie powiem o czym, ale będzie też dość ciekawy. Miał być dzisiaj, ale właśnie mam nadzieję, że ten też Was zaciekawił. Także dzięki wielkie, jak zawsze, miłej reszty niedzieli i do zobaczenia przy następnym materiale. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć. Konkurs, ale jakby cały absurd tych zarzutów polega na tym, że to dysponent, no czyli w tym wypadku ja, podejmował decyzję, która organizacja ma wygrać, a która nie, w sensie otrzymać środki. Znaczy takie są zarzuty. No ale takie jest prawo, że ja miałem obowiązek to robić. Ale nawet w nie drodze tylko prawo. konkursu, Nie, czy nie. w drodze No właśnie, osobistej, personalnej decyzji? osobistej, personalnej decyzji na podstawie rekomendacji komisji konkursowej, która nie była wiążąca. I to jest właśnie cała istota absurdu tej Znaczy, sytuacji. to nie jest jednak, przepraszam, patologia, kiedy jest jakaś komisja konkursowa, która ma, rozumiem, przesłanki merytoryczne, ocenić, jaki podmiot powinien dostać pieniądze, które są naszymi pieniędzmi podatników, a przychodzi na przykład minister sprawiedliwości i mówi: ocena komisji oceną komisji, ale według mnie pieniądze powinny trafić do tej fundacji, proszę przekazać tej fundacji. To jest patologia. Ale dlaczego, panie redaktorze, uważa pan, że decyzja jakichś dwóch osób, urzędników z małym doświadczeniem, może rocznym czy dwuletnim, miałaby być ważniejsza niż decyzja ministra, który odpowiada jednak za kierunki polityki, tak? No, A kto wybierał skład osobowy komisji konkursowej? no oczywiście, że ja. No to trzeba było powołać osobę z większym Ale doświadczeniem. panie redaktorze, no ja w skład komisji konkursowej wchodzili po prostu pracownicy departamentu. No, proszę wybaczyć, no, wynagrodzenia w administracji rządowej nie są jednak tak wielkie, żeby pozyskiwać osoby, które mają wielkie doświadczenie. Oczywiście podałem przykład, bo były tam osoby również z 10-letnim czy 20-letnim No doświadczeniem. dobrze, tylko Ale wie pan, tylko to wygląda tak, kiedy pan o tym opowiada, że ta komisja konkursowa była dla PiS-u. nie była dla Czy ustawa wymagała powołania takiej komisji?
tak, i rozporządzenie, natomiast przepisy prawa, rozporządzenia mówiły bardzo wyraźnie. Komisja rekomenduje. Romanowski szczerze o swojej roli w Funduszu Sprawiedliwości. Cały absurd tych zarzutów polega na tym, że to dysponent, no czyli w tym wypadku ja, podejmował decyzję, która organizacja ma wygrać, a która nie. Takie są zarzuty. No ale takie jest prawo, że ja miałem obowiązek to robić. Ale to w nie drodze tylko prawo. konkursu, Nie, czy nie. w drodze no właśnie- osobistej, personalnej decyzji? Osobistej, personalnej decyzji. Tak właśnie PiS wydawał pieniądze Polaków.